Þrýstingur eykst á stjórnvöld víða um heim að stöðva blóðbaðið á Gaza. Ísraelski herinn hefur fyrirskipað að sjúkrahús á Gaza verði rýmt. Rauði hálfmáninn segir það ógerlegt því margir í gjörgæslu þol ekki flutninginn. Ekki var haft samráð við forsætisráðherra áður en ákvörðun var tekin að sitja hjá við kosningum vopnahlé á Gaza. Hún segir málið bæði flókið og erfitt og hefði viljað að niðurstaðan hefði verið önnur. Til greina kemur að einkafyrirtæki fái sérleyfi til uppbyggingar ferðaþjónustu við Jökulsárlón. Hornfirðingar vonast til þess að heimamenn hreppi hnossið. Stjórnendur Bláalónsins eiga daglega fundi með almannavörnum vegna landriss við Svartsengi. Land hefur risið þar 3 cm hraðar en gerst hefur í aðdraganda eldgosa síðustu ár. Aðdáendur einnar skæðrustu hlaðvarpsstjörnu Póllands stöðva hana gjarnan á götum úti í Varsjá. Hún þarf hins vegar sjaldnast að hafa áhyggjur af slíka enda býður hún á Íslandi og líður vel að geta farið ótilhöfð í IKEA. Gott kvöld. Að minnsta kosti 9500 hafa látist í skálmöldinni á Gaza samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum Ísraels og Palestínu. Þar af eru rúmlega 3300 börn. Rauði hálfmáninn í Palestínu segir að ómögulegt sé að verða við kröfu Ísraelsmanna að rýma Al-Quds sjúkrahúsið tafarlaust. Þar eru 400 sjúklingar, margir í gjörgæslu og ekkert nema dauðin bíði þeirra verði sjúkrahúsið rýmt. Ástandið í Gaza vestar með hverjum klukkutímanum. Ísraelski herinn segist hafa gert 450 árásir á síðasta sólarhring á stöðum sem þeir segja liðsmenn Hamas hafi hreiðrað sig. Fjölgað var í herlífi Ísraelsmanna í nótt. Þúsundir íbúa Gaza brutust inn í vöruhús, palestínsku flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna í leit að mat og öðrum lífsnauðsynjum. At the end of the day, the fact of the matter is that people are hungry, they are desperate, they are, Gaza is grappling with a lack of basic supplies, with shortage of food, water, and, you know, it's a very desperate situation. Fjarskiptasambandið rofnaði í gær en komst aftur á í morgun. The bombing of the telecommunications infrastructure places the civilian population in grave danger. Ambulances and civil defense teams are no longer able to locate the injured or thousands of people estimated to be still under the rubble. Þrýstingur á stjórnvöld að gera allt til þess að stöðva blóðbaðið eykst. Fjölmenn mótmæli hafa verið víða heim helgina. Everyone goes on about Hamas. I agree what Hamas did was disgusting, but what is going on is horrific. To retaliate in such a barbaric way. 42 international laws have been broken by Israel and not even oof from the mouth of America or the British. So shame on you. And I want to see them stand in the international court and be held as war criminals because this is disgusting. Öryggisráð Sameinuðu þjóðanna hefur boðað til neyðarfundar á mánudag landhernað Ísraelshers á Gaza að beiðni Sameinuðu arabísku furstadæmanna fulltrúa arabaþjóða í ráðinu. Frans Páfi hvatti til vopnahlés í sunnudagsmessu í morgun. Fermatevi, fratelli e sorelle, la guerra sempre una sconfitta, sempre, sempre. Forsætisráðherra segir afstöðu Íslands skýra gegn árásunum á Gaza. Hún vildi að kosið hefði verið með vopnahlé en ekki setið hjá. Ekki var haft samráð við hana þegar ákvörðunin var tekin. Ísland sat hjá í atkvæðagreiðslu vopnahlé á Gaza á neyðarfundi Sameinuðu þjóðanna á föstudaginn. Þingflokkur Vinstri grænna hefði viljað að kosið hefði verið með tillögunni. Var eitthvað samráð haft til dæmis við þig varandi þessa ákvörðun? Nei, það var nú ekkert samráð haft við mig, en hins vegar lá fyrir að afstaða Íslands var alveg skýr fyrir atkvæðagreiðsluna. Og hún var sú að við styðjum vopnahlé á mannúðar ástæðum, við teljum mjög brýnt að átökin verði stöðvuð. Að það skapist líka færi til að koma hjálpargögnum og neyðarbirðum inn á svæðið. Mín afstaða og mín þingflokks er hins vegar sú að mannúðakrísan á þessu svæði sé slík að það hefði verið rétt í raun og veru
að styðja tillöguna einfaldlega vegna þess að ástandið gríðarlega alvarlegt. Kallað hefur verið eftir því að íslensk stjórnvöld taki skýra afstöðu til árásanna á Gaza. Það að ekki hafi verið kosið með vopnahlé hefur vakið bæði vonbrigði og reiði margra. Setur þetta hana í erfiða stöðu? Ég skil alveg að fólk setur spurningamerki við þessa afgreiðslu því það blasir auðvitað við okkur öllum, sama hvar við erum stödd í heiminum, að neyðin er mikil. Svo þegar þú fréttir af þessari niðurstöðu, komið þau þeirra óvart og hvernig varði við? Já, kannski var ég nú bara að vona að það hefði náðst saman og auðvitað það gríðarlega vont að það náist ekki saman eða breiðari samstað á vettvangi Sameinuðu þjóðanna nálgun á þessi mál. Verða einhver eftirmál af þessu? Ég meina ég hef bara gert grein fyrir minni afstöðu og míns þingflokks í þessu máli við mína félaga í ríkisstjórninni. Hefur verið rætt þetta eitthvað við utanríkisráðherra? Já, ég hef haft samband við hann sjálfsögðu í kringum yfirlýsingu míns þingflokks. Veistu, þekkirðu hans afstöðu til málsins? Ég held að það sé nú bara best að hann geri grein fyrir henni sjálfur og eins og ég hef farið yfir þá er þetta ekkit einföld stað. Setur þetta svona einhverja spennu á ykkar samstarf? Nei, ég held að það sé ríkur skilningur að því sko grundvallaratriði erum við sammála. Og það er okkar stefna, Íslendinga, við höfum viðurkennt Palestínu sem sjálfstætt ríki. Við tölum alltaf fyrir tveggja ríkja lausna. Og þessi afstaða hefur komið mjög skýrt frá. Til greina kemur að bjóða út sérleyfi til uppbyggingar á grunnþjónustu við ferðamenn sem skoða Jökulsárlón. Þar með gæti einkafyrirtæki fengið tækifæri til að hagnast. Hornfirðingar vilja sjálfir hreppa hnossið og stofna félag heimamanna svo að ágóðin verði eftir á staðnum. Jökulsárlón á Breiðamerkursandi er einn vinsælasti ferðamannastaður á landinu, fast við þjóðveg 1 og hátt í milljón ferðamenn koma þar við á ári og taka mynd af sér með íslenskum jökulmólum. Ríkið á landið og Vatnajökulsþjóðgarður er byrjaður að rukka fyrir bílastæði og salerni en aðstaðan þykir frumstæð og ófullnægjandi. Stjórnvöld láta nú vinna úttekt á því hvaða rekstrarform henta best við lónið og hvort réttast væri að rétta einkaðilum rekstur og uppbyggingu á aðstöðu. 20 skiluðu inn gögnum í sérstaka markaðskönnun en málið hefur farið lágt. Jökulsárlón er í sveitarfélaginu Hornafirði og þar vilja menn sjá betri aðstöðu. Og við fögnum því að loksins skuli eiga að byggja upp aðstöðu við þennan fjölfarna ferðamannastað og þessa miklu náttúruperlu því að það er mikil þörf á að bæta aðstöðuna þar. Sérstaklega þarf að bæta salernismálin. Engin salerni eru neðan við veg þar sem ísmólum skólar upp í fjöru. Og jafnvel þó að það sé á döfinni að fara í einhvers konar rekstraform á uppbyggingu á aðalbílastæðinu sem er við lónið, að þá er mjög brýnt að fara strax í salernismálin sem eru fyrir neðan veg í því sem kallast Diamond Beach og það þarf að gera strax og það má alveg gera óháð uppbyggingunni sem fyrir norðan veginn. Hornfirðingar eru að stofna fasteignafélag sem vill blanda sér í slaginu hver fær mögulegt sérleyfi til uppbyggingar við lónið. Undir hatti ferðamálafélags Austur Skaftafellssýslu hefur fjöldi fólks og fyrirtækja lofað hlutafé fyrir hátt í milljarð og er stemt á annað eins. Markmiðið er að ágóði af uppbyggingunni verði eftir í heimabyggð. Og það skiptir okkur geysilega miklu máli að þær ákvarðanir sem verða teknar uppbyggingu á Jökulsárlóni séu þannig að það raunverulega styrki byggðina og nær samfélagið hérna í Hornafirði. Land hefur risið 3 cm norðvestan við Þorbjörn, nærri Bláalóninu og Svartsengi. Þetta sýna ný gögn veðurstofu. Dregið hefur úr skjálftavirkni á svæðinu. Framkvæmdastjóri hjá Bláalóninu segir að allar viðbragðsáætlanir hafi verið uppfærðar. Þetta í 5. skipti frá 2020 sem landir ís á svæðinu og það gerist nú hraðar en í undanfara þeirra eldgosa sem að orði á Reykjanesskaga síðastliðin ár. Skjálftahrinu hófst á svæðinu að fara nótt 25. oktober og síðan þá hafa mælst á 8.000 jarðskjálftar. Og það hér í nokkur hundru metra fjallað frá Bláalóninu sem landris hófst 27. oktober. En hvað þýðir það og hverja gætu afleiðingarnar orðið? Framkvæmdastjóri hjá Bláa lóninu segir að daglega sé fundað með almannavörnum og veðurstofu, reglulega sé fylgst með byggingum á svæðinu og hitastigi vatnsins
en engar breytingar mælist á því. Eins og allir vita að þá hefur verið lýst óvissu stigi og óvissu stig þýðir í raun og veru það að við yfirförum okkar viðbragðs áætlunir og fylgjumst með en teljum ekki ástæði til að bregðast við öðru leiti á svo stöddu. Vita gestir Bláalónsins að hér er óvissu stig? Gestir Bláalónsins eru upplýstir eins og þurfa þykir. Er eitthvað tilkynninga eitthvað slíkt sem fólk fær áður en það ákveður að heimsækja Bláalónið að hér sé óvissu stig vegna þessa? Það fær ekki sérstaka tilkynningu frá okkur en auðvitað eru þetta almennar upplýsingar sem að fólk hefur aðganga. Anna Lilja Þórisdóttir fréttamaður er við Veðurstofu Íslands þar sem að grannt er fylgst með þróun mála á Reykjanesskaganum. Það er von á nýjum gervihnattagögnum, Anna Lilja, eru þau komin? Nei, Bogi, þau eru ekki komin, en þeir eru beðið með óþreyju hér á Veðurstofunni, eins og kannski víða annars staðar. En hér er Benedikt Ófeigsson, hann er fagstjóri á Veðurstofu Íslands. Já, Benedikt, já, nú kom fram í fréttin hér undan að landrís hraðar nú en í eldgossunum undanfarin ár. Hvað þýðir það? Já, getur kannski verið erfitt að segja, en öllum líkindum erum við bara að horfa á meira kvikuflæði inn, heldur en við séð áður á þessum slóðum. Og það kannski fyrst og fremst það, sú túlkun, en eins og þú sagðir, þá eigum við eftir að fá þessi gervitunglagögn sem að munum vonandi hjálpa okkur að módulera betur bæði dýpi og rúmmál. Eigum við vona á, já, hraðari atburðarás ef að þetta heldur áfram geti staðan gjörbreyst á einu degi? Sko, það ekkert að benda til þess að það sé eitthvað hrað atburðarás að fara í gang, en það náttúrulega alls ekki útilokað og við bara erum viðbúin því. Þannig að, Já, við erum bara við öllu búin, en eins og staðan í núna þá er allt staðan bara mjög svona svipuð, það er lítil skjálftavirkni en þá, hún hefur bara farið minnkandi frekar en vaxandi. Þú segir við öllu búin, eru líkur að þetta geti fyrir að kjósa og hvaða sviðsmyndir eru þá að horfa á? Sko, það er náttúrulega ekkit útilokað að fara að kjósa, kannski langlíklegast að kjósa ekki, en ef það fer að kjósa þá kannski rétt að horfa á atburðarásina í síðustu þremur gosum og mættum eiga að vona mjög svipuðum svipari atburðarás áður en að gos kemur upp þarna. Stutt eða langt gos? Það er ekki nokkurlega að segja til það og ekki einu sinni hvort það verður gos. Kærar, þakki fyrir það Benedikt og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með stöðunni á Reykjanesskaga. Takk fyrir það Anna Lilja og við ætlum að fara til útlanda. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, hefur áhyggjur af því að skálmöldin á Gaza drægi úr stuðningi vesturveldanna við Úkraínu. Tveggja daga ráðstefna hugmyndi Zelenskys að þrið í Úkraínu var haldin á Möltu helgina. Þetta er þriðja ráðstefnan, 15 þjóðir voru með í Kaupmannahöfn í júní, 43 í Jeddah í ágúst, en 65 þjóðir sendu fulltrúa til Möltu. 613 dagar eru frá því að Rússar réðust inn í Úkraínu. Breska varnarmálaráðuneyti segir að tæplega 300.000 rússar hafi látist í átökunum. Harðir bardagar hafi verið við bæinn Andivieka í Donetsk héraði. Fyrir helgi létust 750 rússneskir hermenn sem er mesta mannfall á einum degi frá innrásinni, samkvæmt gögnum breska varnarmálaráðuneytisins. Они не считаются с потерями, они могут, использовать людей просто как волнами, то есть отправляют людей, они там погибают в этих атаках, суицидальных атаках, погибают, они отправляют новых, и так вот они могут себе позволить это сделать. И бэнум Svíatóhoirsk. Í Donetsk héraði er verið að undirbúa veturinn. Til að þola vetrarkuldan þarf að safna nægum eldivið því ekki er hægt að treysta á rafmagnið. Eiginkona Boris til 40 ára fjalli loftarásum í fyrra. Вот жилка, а то уже для меня копали. Все по где кто хоронил, навіть без гробов так. Здесь так были, телефоны не работали, магазины не работали, поликлиники не работали, аптеки не работали, ничего не работало. Einu sinni viku fara úkraínskir foreldrar með börn sín sem hafa orðið fyrir barðinu á stríðinu í félagsmiðstöð í höfuðborginni Kiev. Þar hitta þau vini sína sem hjálpa þeim að vinna á ráföllum sem fylgir stríðsátökunum. Найбільше, що може давати собака найкраще, це відчуття
комфорту, безпеки. І, звичайно, це позитивні емоції, які отримують, наприклад, ці діти, які приходять, граються з собакою, роблять різні трюки. Собака ніяк їх не оцінює, вона не дивиться, як вони виглядають, що вони роблять правильно чи неправильно, вона ніколи їх не осуджує. І тому ці діти отримують тільки задоволення, тільки позитивні емоції, тільки радість від цих занять і хочуть повертатися сюди ще раз і ще раз. Bandaríski leikarinn Matthew Perry lést í gærkvöld 54 ára aldri. Hann var þekktastur fyrir hlutverk sitt sem Chandler Bing í sjónvarpsþáttaröðinni Friends. Þáttaröðinar urðu 10 talsins og nutu mikill að vinsælda. Friends var valinn besta gamanþáttaröðin á Emmy-verðlaunahátíðinni árið 2002. Líf Perrys var ekki alltaf dans á rósum þrátt fyrir velgengni. Hann glímdi við mikla fíkn og var opinskárum veikindi sín. Fjölmiðlar Vestanhaf segja að Perry hafi druknað í heitum potti á heimili sínu í Los Angeles. Some girl ate Monica. Shut up. The camera adds 10 pounds. So how many cameras are actually on you? Rúmlega þriðjungur íbúa í nágrenni við höfuðborgarsvæðið sem sækja vinnuþangað segir breytingu að hafa orðið á vinnusókn eftir COVID-faraldurinn. Þetta kemur fram í nýlegri skýrslu rannsóknarmiðstöðvar Háskólans á Akureyri áhrif fjarvinnu á vegakerfið. Skýrslan var unnin í kjölfar rannsóknar Sæjunar Gísladóttur, sérfræðings hjá rannsóknarmiðstöð Háskólans á Akureyri og náði meðal annars til íbúa útjaðra höfuðborgarsvæðisins. Sæjun segir tilgang rannsóknarinnar að auka þekkingu á áhrifum fjarvinnu á ferðamynstur og þar af leiðandi vegakerfið. Og niðurstöður rannsóknarinnar eru þær að þriðjungur breytti ferðahegðun. Þannig að við vorum að spyrja fólk sem var að sækja vinnu fyrir og eftir COVID að þá kom í ljós að margir voru allan að vinna heima eins og einn dag í viku. Sæjun var með erindi á rannsóknarráðstefnu vegagerðarinnar á dögunum þar sem hún kynnti helstu niðurstöður. Hún segir mestu breytinguna hafa orðið á vinnusókn íbúa Suðurlands til höfuðborgarsvæðisins en þar sögðust tæplega 40% íbúa vinnusókn sína breyta eftir COVID-faraldur í samanburði við 21% íbúa á Vesturlandi og 31% íbúa Suðurnesja. Já, það komið svolítið óvart hvað Suðurlandi skar sig úr, auðvitað þetta ekki mjög stórt mengi en þarna eru vísbendingar að þarna sé eitthvað öðruvísi og það gæti hreinlega verið vegna þess að þarna Hellisheiðin og hún lokar á meðan að þeir sem að keyra frá Suðurnesjum eða frá Akranesi standa ekki frammi fyrir þeirri áskorun. Gróflega megi áætla að meðal umferð á dag hafi dregist saman allt að 1,6% frá Suðurlandi til höfuðborgarsvæðisins. Þá séu vísbendingar kynjamun þegar kemur að vinnusókn. Svo var rosalega mikill kynbundin munur. Þannig að hjá körlum var breytingin frá því að 74% sögst keyra 5 dagi viku í 71%. Á meðan hjá konum fór þetta frá 65% í 45%. Hann er vísbendingar að konur hafi verið líklegri til að fara að vinna meira heima eða í heimabyggð til að sinna verkefnum sem voru í vinnum lengra í burtu. Dagleg bara átta við þunglindi, vandamál nútíma kvenna í stefnumóta heiminum, jafnrétti, móðurhlutverk og fleira eru meðal viðfangsefna sem ein frægasta hlaðvarpstjarna Póllands fjallar Hlaðvarpið streymir til miljónra pólska hlustenda úr vesturbænum í Reykjavík. Eitt vinsælasta hlaðvarp Póllands hefur uppruna sína á Íslandi. Joanna Okuniewska kom hingað fyrir 6 árum til að takast á við þunglindi og að breyta umhverfi. Í dag hafa hlaðvörpin hennar verið spiluð 50 miljón sinnum. Joanna starfaði á auglýsingastofu í Varsjá en árið 2017 fann hún fyrir kulnun í starfi og ákvað að breyta til. To jest bardzo śmieszna historia. Po prostu wpisałam w Google kierunki emigracji 2017 i szukałam krajów, które są blisko, w których można mówić po angielsku na początku i które są piękne. I jak zobaczyłam Islandię, to wtedy uznałam, że mimo tego, że nie byłam tam jeszcze nigdy wcześniej, to kupiłam bilety. Joanna fór í fyrstu raftækjaverslun sem hún fann, keypti sér ódýrasta hljóðneman og ákvað að nota hlaðvarpsgerð sem meðferð.
Był to moment w Polsce, kiedy podcasty jeszcze dopiero wchodziły, ludzie zaczynali się nimi interesować, a to był pierwszy podcast taki lifestyle'owy, w którym po prostu ktoś opowiada monologami, co u niego w życiu słychać. I to, że byłam na Islandii, to, że zmieniłam swoje życie, po prostu rzucając korporację i przechodząc do pracy czysto fizycznej, bo pracowałam w kuchni, bardzo ludzi zainteresowało. Ale też to, że zmagałam się wtedy z depresją i ten powolny proces wychodzenia z tej depresji i zdrowienia też bardzo ludzi interesował, bardzo się z nim utożsamiali. Síðan þá Jóanna með þrjú megin hlaðverp. Nýjasta heitir Frá móður til móður, þar sem hún deilir reynslu sinni af uppeldi dóttur sínar á síðustu þremur árum. Árin 2019 og 2020 hlaut hún verðlaun sem besti hlaðverpsgerðarmaður Póllands. Hún hefur einnig skrifað metsölubók stefnumótaheim ungra kvenna og hafin vinna við að búa til þáttaröð byggða á henni. Moi polscy słuchacze rozpoznają mnie po głosie gdzieś na ulicy albo w sklepie. Zatrzymują mnie, żeby zrobić sobie zdjęcie i to jest bardzo miłe, bo nie zdarza się tak często jak w Polsce. Bo w Polsce faktycznie jest to trochę przytłaczające, zwłaszcza w Warszawie, gdzie najczęściej bywam. A tutaj jest to bardzo wygodne. W sensie dla mnie to jest wręcz... To jest taka miła oaza. Czuję się tu jak w domu, że nie muszę zawsze pięknie wyglądać i mogę iść po prostu w klapkach, wiesz, do IKEA. Hún fær ekki sminki eins og sumir þeir eru komna fram við fyrir alþjóð. Við skulum líta að veðrinu. Það verður fremur hæg, austlæg eða breytileg oft og víða bjartviðri. Hiti á bylnu 0 til 7 stig yfir hádaginn en allvíða næturfrost. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Bikarkeppni karla í handbolta hófst í dag. Tveir úrvalsdeildarslagir voru meðal leikja dagsins. Manchester liðin, United og City áttust við stórleik helgarinnar í enska fótboltanum. Við kynnumst Telmu Ívarsdóttur, landsliðsmarkverði fótbolta betur. Og svo var það úrslitaleikur HMI Rugby, ásamt fleiru í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu fréttir okkar í kvöld. Þrýstingur eykst á stjórnvöld víða heim að stöðva blóðbæðið á Gaza. Ísraelski herinn hefur fyrirskipað að sjúkrahús á Gaza verði rýmt. Rauði hálmáninn segir það ógerlegt því margir í gjörgæslu þol ekki flutninginn. Ekki var haft samráð við forsætisráðherra en áður en ákvörðun var tekin að sitja hjá við kosningum vopnahlý á Gaza. Hún segir máli bæði flókið og erfitt og hefði vilja að niðurstaðan hefði verið önnur. Til greina kemur að einkafyrirtæki fái sérleyfi til uppbygginga ferðaþjónustu við Jökulsárlón. Hornfirðingar vonast til þess að heimamenn hreppi hnossið. Stjórnendur Bláa lónsins eiga daglega fundi með almannavörnum vegna landriss við Svartsengi. Land hefur risið þar 3 cm, hraðar en gerst hefur í aðdraganda eldgosa síðustu ár. Aðdáendur einnar skærustu hlaðvarpstjörnu Póllands stöðva hana gjarnan á götum út í Varsjá. Hún þarf hins vegar sjaldnast að hafa áhyggjur af slíku enda býrún á Íslandi og líkar vel að geta farið ótilhöfði í IKEA. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld, við minnum ykkur á vefin okkar rú.is sem að vakir allan sólarhringinni. Þessum fréttatíma lokið og takk fyrir samfylgdina helgina. Verðið sæl.